ye na mwẹ vbene ọ ye hẹ. Wẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa nẹ, a wẹ gha rre o, ọ do gha wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe. Agbọn ne ima ye na mwẹ vbene ọ ye hẹ. Wẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa nẹ, a wẹ gha rre o, ọ do gha wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe. Ọse ne a gba khian ne odẹ, e ya khian oghian ọmwa nẹ. Ọse ne a gba kurre o, e ya khian oghian ọmwa nẹ. Ọmwa ne uwẹ kurrie evbare ne ọ ghi gba ọmwa khian o. Ọmwa ne uwẹ tie ọse uwẹ ne uwẹ ghi kin egbe na. Ọmwa ni talọ ma nian, ya ta ẹn o. Vbene a khuẹn suffer ne imẹ do rhie ne egbe mwẹ nẹ, huh? I'm dying in silence. Ni bo okpia ni ya khama ẹre ghi ru ẹmwẹ. Ọ ye vberriọ ọre I dee na, rhunmwuda I i te keep ẹre orhiọn. Kẹghẹ kẹghẹ ne ọ rhirhi ya la emwa na gbe evba, ọ mwẹ vbene orhiọn mwẹ ru mwẹ. Ai, Osanobua. Ya vbe ya khama ẹban ni, ọ do gha feel big. Ọ do gha gu mwẹ guan anyhow. Abi ya khama ẹdẹ ne ọ gu mwẹ. Ena khuẹn punishment na. Ena khuẹn punishment na. Osanobua, I obọ kẹ mwẹ ebo ẹre ne a khọe. Ne ọ miẹn na wẹ mwẹ, ne ọ miẹn na gu mwẹ guan. Ọmwa ni talọ ma nian, ya ta ẹn khian o. Mi ò fẹ́ twice. Na yẹ na wa sẹ ogie na na. A kue wẹ so. I do tota emwa na kere. Come, brother. Come, brother, yes, sir. Come, brother. I hope no problem. Oh, problem ni vbọ. Okay. Brother, ọ ye na miẹn wẹ a new person khin vberriọ na. Our, we new person. But anyway, I see Tọmọ. Emwa na stay, emwa na wi ma. Okay, one wo. Okay, what anyway? Eni mọ, Abies. Abies. Wow, very nice name. Wẹ sẹ, brother. Cool. But anyway. Okay, eni mwẹ Ẹdẹgbe. Ẹdẹgbe. Okay. Cool. Come, brother. Come, brother. Here's it. Yo. Mo wahala. Come, brother. All right. Cool. Ya wa ya tama ẹdẹ, I ya tama ẹdẹ, iye ni ọghẹdẹ, iye ni ọghẹdẹ, iye ni ọghẹdẹ, ẹdẹ, ẹdẹ, ọ kẹ ni ọghẹdẹ ma vbe nẹ. Ẹdẹ, ẹdẹ, ẹdẹ. Gu mwẹ guan na. A miẹn ọghọghọ, a sẹtin ghọghọ. Ebo ẹre ni gu mwẹ guan. Ebo ẹre ni gu mwẹ guan. Ebo ẹre ni. Ọmọ okpia ni gu mwẹ guan. Mechanic. Ọ gu mwẹ guan. Ọ gu mwẹ guan. Ọ gu mwẹ guan. Okay. Ọ na wa gu ma ovbi na. Okay. I na nọ ẹwẹ, de kena stage. Ọ na gie ma. Ọ na nọ ẹwẹ ya sẹ, I na wẹ, ovbi ma rre emwa. Hey! Wa sunu. Ọ na te ni ẹ ma. Ọ wa tie. Ẹdẹgbe! Ẹdẹgbe! Ọ te ni ọghe ma vbe, ọ te ni ọghe ma vbe. Eni wa miẹn mẹ ya ru, ya wa miẹn mẹ ya rrie obọ kan, Ẹdẹgbe ye. Ọ gha tama mwẹ wẹ, a gberra ọghe ima ota o, stage. Ọ gha rrie iwinna o. Ẹdẹ, ebo ẹre ni gu mwẹ guan. Hey! Ọ gu mwẹ guan. Imẹ a wa yo vbe na, ọ gu mwẹ guan. Imẹ khian yọ. Lele vbe rre do de mineral. Lele vbe rre. Ọsẹ mwẹ, ye na. Yeah, wọ ye na. Wọ ye ni wẹ. How much for this one? 150, 60 naira. Okay. Hello, see. Ẹ worry, ẹ worry, ya di go there, ẹ worry, don't worry, I will pay her. Wọ ye ni wẹ? Ade. Ade, wow, nice name. Area no we stay here. Wa vbe marry egbe. Enu wẹ fi ọvbokhan ne ọ ghi si wẹ khian, agbọn ghi wẹ gbe. Wa do agbọn, wa do, wa do agbọn ni wẹ gbe, ni wẹ gbe, wa do, wa do agbọn. Ade, Ade Ruzia, Ade Ruzia, okpia ni mẹ hama wẹ mẹ wẹ mọ ẹ, okpia ni ma baba yi si winna, Ade. U mẹ ya miẹn kẹ mẹ a lele uwẹ. Ede. Abiẹsu wẹ mi na. Ede abia ukhi. Ede. Isha. Abia. Ede gbẹrẹ wa. Vbene mẹ wa trust uwẹ sẹ. Vbene mẹ tie uwẹ ọse mẹ sẹ. Okpia ne mẹ gu mẹ wẹ mu ẹn. Ẹ wẹ ya lele Ede. Ẹ wẹ ya lele Ede. Ede. I wa wu. I wa wu. I wa wu. Emi ọse o, emi ọse o, emi ọse o, emi ọse o, emi ọse o. Ede, okpia ne imẹ wa gha mu wẹ imẹ wẹ mu ẹn. Ne ima mu wẹ baba kẹdẹ ra dẹdẹ, I na ma wẹ si iwinna ghẹ. Ede, okpia ni wẹ lele. Vbene uwẹ na ghi mẹ gie ma wẹ. Gẹ ne wa khama wẹ, ekpe ma wẹ fo. Ekpe ma wẹ fo. Ekene na kiri mẹ na dẹ bọ na. Ima gha ye dẹ. Ọmọ wa ti na wa di. Yẹ vbe pe ye mi ne ra vbe biscuit ni jẹ na. Ede, Ede le pe fi wẹ la wa mi. Ede le pe fi wẹ. Sẹmi che wẹ hi. Ede. Ọgua yan wẹ. Wẹ mi mẹ gba hia. Mẹ. Sabo wẹ ni ta o. Ede si, Isa. Ede. Mẹ mu ma ni ma kpa se. Efe si mi ma ewe wu nẹ. Abiẹ. Ewe gbe la wa mẹ, dọle gbe la wa mẹ, mẹ yo ni mi ewe wo wa mẹ. Ye wẹ ne vbe asa mẹ bọ o. Ye wẹ ne vbe asa mẹ. Mẹ mu ma ni ma kpa se abiẹ si la o. Ede gbe mẹ wa o, ede gbe. Imẹ yo no re wa mẹ, imẹ wa wa mẹ. Abiẹ. Iye. Just like that. Yes. Mommy. Okay. Oh no, why you keep me sin for a very long time? But you ya lọghọ mẹ. Erriọ ne I wa ya sunu, ne I wa ya miẹn wẹ, ọ ma wẹ dede, ne uwẹ mẹ ne ọ ma. Dey funny sha. Emwa na gba khian ni, ọsuma na ya gba. Musa ni Jesu. Agbọnde, wado, agbọn ni wẹ gbe, wado, agbọn ni wẹ gbe, wado, wado, agbọn, wado, agbọn ni wẹ gbe, wado. Iye mwẹ ne a ta na, ọ ghẹ lọghọ Osa, ọ na wo kue ne irẹn wọn. Iye, I ma na họn mwẹ gẹ ni, evba kha ẹrọ. Okhuo ne orhiọn mwẹ mu, ẹ lọghọ Osa khin. Vbene ọ ghi ye na, I ma na họn mwẹ lọghọ Osa, by force I khian ya rọnmwẹ, u khian te tama mwẹ ne irẹn rọnmwẹ. Please. Iye, ẹmwẹ lọghọ Osa, ọ ya mwẹ bu uwẹ gha dee. Vbene ọ ghi ye na nian, mẹ miẹn emwi ne uwa vbe iye miẹn, wa ma na te sẹtin ore gbe uwa, ẹ lọghọ Osa te imẹ khian rhie ẹre. Imẹ khian rhie ẹre zẹ vbe okhuo ne imẹ ya yin. Ẹ ne uwẹ ta na, vbe uwẹ kue. Uwa vbe iye na mwẹ emwi ne uwa gbe, ma ne uwa gba ye, emwi ne uwa gba ru lẹ, wa ya sẹtin ore gbe uwa. Rhunmwuda ọ te do yọ wẹ, ọ ghi ye ya rhie aro relationship ọ ghi mẹ. Ẹ khian ti sunu. Ọvbokhan. Ọvbokhan khin. Ẹmwẹ wẹ ta unu na. Ẹmwẹ wẹ ta unu na. I, ọ ma khama mwẹ vbe serious nian. A te khama mwẹ vbe mu egbe ne ọ ya rre okhuo, mẹ wẹ tu ye egbe bọọlu lele khian. Te u khama mwẹ vbe mu egbe ne ọ ya rre okhuo. Ikhuo ni ma fo ya vbe church ma. Ha? Ni jian vbe ẹwu imẹ kua ya. senior overseer ọghe ima. Wẹ a miẹn ivbi ẹre, ivbi iran. Ọ ye khuẹrhẹ, ọ ye ọgiọ, egbe ọkhọe. Ọmọ ne ọ rhie uyi mwẹ mẹ, zẹvbe iyi ko. Ne ọ sẹ owa na, ọ respect mwẹ. Ha? Ọ mu ẹmwẹ Osa mu obọ ya rọnmwẹ. Ya Osa rhie orhiọn wẹ rre. U ka ma vbe wa rrie okhuo. Te u ka ma vbe wa rrie okhuo, I gualọ okhuo ne egbe ọkhọe mu nuẹn. Isẹ. Ẹ ye khuẹrhẹ, ẹ ye khuẹrhẹ. Ya mẹ judge ma, ya ye khuẹrhẹ. I ka vbe ghi je mwẹ o. Ẹhẹn. At this time, uwa mu okhuo mwẹ. Okhuo ma gua fẹ. Okhuo mwẹ. Ibo wọ nuẹn, a wọ. Ọ bi dodo hin, na mu okhuo yọ obọ. Abi ẹ, nene khin ghẹ dọn blọblọ. Vba ye dọn blọblọ kha? Push and start, na mu okhuo yọ obọ. Ibẹsẹ. Iye, I gu mwẹ tama wẹ. I ta ẹre. Akhuẹ, in fact, ẹdẹ gbe yan ẹn. Ẹlọghosa, I rhie ẹdẹ owa na. Ẹsunu. Iye. Ẹsunu. Ọ gbe ikpẹ gbe ọkhua ẹ. Ọ gbe ima eva. Sọkpọ ma. Ọ gua. Sọkpọ ma ka mọ ẹgbẹ. Iye. Nọ ya mọ kpẹ ọtọ wi ima eva. Sọkpọ kpa nọ. Ọ rhie ẹdẹ, wọ wa mwẹ. Iye. Ẹ fọ si ma. Iye uwẹ ra vbe mọ dobo ju wẹ gbe. Uwẹ mẹ ọdọ nọ ya mẹ ọmẹ. Ọ hẹ na fu wẹ gbe. I tama wẹ nẹ, ẹ ya rhie ẹre. Ẹ na mi ye mẹ ma miẹn egbe vbe ni wiẹ. Dọnu ọnuta, egbe na ọ biọ. Ọ biọ. Egbe na wa biọ, ne I ya ọmwa iran, ma vbe dobo egbe, ma vbe vbe ye sẹ. Ẹ wọ ha ma vbe ye, mọ ye mwa yọn. Mọ ye mwa yọn. Owa dọ ne ma vbe mọ okhuo miẹn, ọ ya mọ ye mwa yọn. Ẹ mọ mu ẹdẹ. Okhuo ne ma ma, ne I ya wa ni, kẹdẹ school wa dee, egbe ma khuẹ, ọ do ni rhie mọ wa wa. I ẹdẹ, I ẹ ma wa ọdi yi. Ako, ọ ma guan ovbi ẹre na wo ova, ne ovbi ẹre na da. Ne ọ na da since then, ọ na wo ova, u ma na, ẹ wo ova dẹrẹ. Ọ ma nọ, ẹ ma ye ọnyọ. Babe, I think you want one. Ẹ lẹ vbọ sunu ma. Bọ, uji bọ khin. Vbọ sunu? Vbọ sunu ma uji. Bọ, bọ. Ọvbokhan mẹ lele. Brother, bọ khin. Uwẹ. Ìwọ ọvbokhan mẹ. Ọyọ ọvbokhan. Ọyọ ọvbokhan mẹ, sẹ wẹ ya vbe yọ khuan. Ah, Uji! Iye rẹ! Ẹ jẹ wọ rẹ o! You dey respect egbo. Uji! You dey respect egbo. Respect egbo, ẹ ṣe. Now, see, forget here. Mummy, ẹ wa lọ nọ rọtọ da u. Iye wọ sunu na. Uji! Iye wọ sunu. Uji, ẹ bá ti mọ wẹrẹ rẹ o, wẹrẹ rẹ o. I, lare, lare. Iwu lele. Lare. Ẹ ghi miẹn. Ẹ wẹ dẹ mọ. Ẹ ghi miẹn. Ẹ wẹ dẹ mọ. U kere wa wo va. Ọ wẹ fo nẹ, ma yọ dọ. Ẹ ba fẹ sọ ya la wọ. Mummy! Mummy! Mẹ vbe ma sọ na, mẹ vbe ma sọ wẹ. Iye ọba ti wọ lọdọ le nuẹn. Ah! Ẹ ba fẹ sọ ya la wọ dọ. Iye wa tama mẹ. Ta wa ga yi mẹ. A wa ga yi mẹ. Gbogbo ọdọ ni ṣe na. Ta wa ga yi mẹ. Iye mẹ. A wa ga yi mẹ. E brother wi yẹn wẹ mu. Ọni vbe ọghe uwẹ. Unu ọgua. Sọkẹn. Tọkẹn ọmọ. Unu ọgua. Sọkẹn sọkẹn mẹ. Iye, uho ma ho. Uho ma ho. Te a rhie. Vbe ọgua na? Te a rhie. Wẹ ya vbe tọ ọmwa ne uwẹ mu ọkha wẹ khian. Ọmwa ta fi mẹ mẹ je na. Ọmwa ta fi mẹ je na. Ẹ wẹ kisi. Ẹ wẹ kene ọ rhie. Ẹ wẹ kene ọ rhie. Ẹ wẹ mu wẹ na ọgua. I wọ kene ta. Ọ wo va. U kene wa wo va. Iya ghi mu. I ama de. Wẹ ke ọmọ ma wo va. Wẹ ke ọmọ mi 30 years, wẹ họn mẹ di mẹ. Yes, 38. Yes, 38. Mummy. Mummy! Kevbe wẹ, ne u ya mu owa. Emwa, owa ta fẹ vbe emwa na khin. Uwa te do rhie okhuo ni gualọ ye emwa na. Owa, owa vbe emwa na khin. Arria na rria mẹ. Iye Musa. Emwa ni iye. Imẹ yan si ẹ dandandan. Mẹ ye rẹ ti gbàgbọ́ ni mẹ dé na. Owẹ ni mẹ ti avbe owa. Ẹwẹ mu wa ọrọha. Ẹwẹ mu wa ọrọha. Ima ra ya. Ẹwẹ mu wa ọrọha. Honey, let's go inside. Ẹ, honey. Ọrịọ. Ọma honey. Ẹ jọ, ọmọ yẹn. Yẹn, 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 yẹn. Yẹn. Wọ́n yà lọ. Ne wẹ mu. A ka yọ wọn hun na, a mu kọjọ. Ina nọ da ore. Ọmọ yẹn na pẹ̀lú ọgbẹ́ ní àlàwà. Mummy, ẹ lè wọ na. Ọmọ ẹ nu na, mummy, ẹ ma. Ẹ ma. Ugbẹ ya kí ọmọ tẹ. Ugbẹ ya kí ọmọ tẹ. Wẹ sọnọ yọdọ lẹ nọ ma rẹ. Kí sẹ nọ ọdọ. Wẹ sọnọ yọdọ lẹ. Ẹ mi nu gbẹdẹ wọ. Wẹ sọnọ yọdọ lẹ. Ẹ mi nu gbẹdẹ wọ ti mẹ ọgbẹ awo ime. Ugbọ tọ nya. Ugbọ tọ. Wẹ ya kí ọmọ tẹ nọ. Ugbọ tọ. Tọ. Ugbọ tọ. Fio, fio, fio. Atabi tẹto, ọka wẹ sẹ nọ. Iwa tabi tẹto, ọka wẹ sẹ nọ. Nọna eke, nọna ti. Aro eva gha wẹ vbe egbe wa si iran re. Aro eva gha wẹ vbe egbe wa si iran re o. werriẹ. Because I ma dey uncomfortable na. Irẹn ru mọ ru, but imẹ ne I gu mọ ru, imẹ ne I ye mwẹ ru. Hello, ma. Ghẹ diguẹ mẹ, rhunmwuda I ye Osanobua. Uwa wa ru emwi sẹ vbe ẹbọ, u ya nẹ yuẹ. Ya nẹ yuẹ ne u gie mẹ ke na khama wẹ emwi ne ọ sunu. Uwa, ẹ i re emwa ne ọ khian na do a nọ. Uwa na tama wẹ na. Iye la wo, ọni ma sẹ na gu yi. Iye ma gu mwẹ guan, ma nọ tama mwẹ la o. I tama mwẹ mẹ ke na rẹn ne ọ sunu la wo wo. Ko mwẹ khama wẹ. Ẹ vbe vbene I khian tama wẹ sẹ, u understand. Rhunmwuda, emwi ne ọ sunu ni ma vbe iyuẹ, ọ ye wọ. U understand? Iyuẹ ọ khẹke ne ọ tama wẹ. Wẹ ne ọ na ma wẹ, ẹki ne ọ ya mwẹ do. Wẹ ne ọ na ma wẹ. Ẹ i mẹ ọ tama wẹ mwẹ. I ma hate wẹ. I hate wẹ a? I ma hate wẹ. Iyuẹ, ẹki ne ọ do. Ẹ o. Ọmọ ọmọ egbe ya sọn zẹ vbene I ka tama wẹ kẹdẹ ra de ni ma wẹ ya egbe. Iyuẹ, ọ fi ugbe ye ẹki. Ọ fi ugbe ye ẹki. Lahọ, ya ye rinmwian wẹ, lahọ, lahọ. I say forgive you. I say forgive you. Ẹ ha. Ogie ya na ro ha. Iran gie ọrria. I forgive you. Ẹ gele gbe ta. Ẹ ta vbe emwa. Ẹ do mẹ zẹ. Ẹ bo wẹ zẹ ni. One. Forgive you. Ọmọ ni ya gu wa yan, ọ vbe yẹn ne ọ ye mwẹ. Ọwọ ọdafẹn ye nọ. Ọwọ ọdafẹn, ẹ u ye, ẹ wa vbe rhọkpa ne ọ de mu mwẹ. Ya rọnmwẹ ọdọ, ọwọ ọdafẹn ye. I'm not comfortable, mommy, now. Ẹlẹ Osa de wu ma comfortable wẹ ye baba giri emwi la wodo. Wa no tell me to go wo. Ne ma o tell me ke na fuere. Ne ma me ke na gua. Ma comfortable. U ye baba ghi sirri ọkpa ra wa. U ma nọ di ye kue, u ma nọ di ra kue. Ọ ma kan wẹn, uwẹ ma kan wẹn. I ghẹ tu gualọ dọ. Ẹhẹ! U fẹti comfortable. Comfortable. Ọka wẹ sẹ nọ. Iwa tẹ vbe tẹ do, ọka wẹ sẹ nọ. Nọ na eke, nọ na ti. Aro eva gha wẹ vbe egbe wa si iran re. Aro eva gha wẹ vbe egbe wa si iran re o. Wa ye emwi ne erha ru ni ye ru do gha mọmọ. Wa ye emwi ne erha ru ni ye ru do gha mọmọ o. Emwi ne a ma ru sẹ o, ẹ i sẹ sẹ o. Wẹ he yọ na ya wan, wa yọ na wan. Emwi ne a ma ru sẹ o, ẹ i sẹ sẹ. Emwi kemwi ne ọ ma gha ru vbe agbọn na. Uwa wẹ sẹ wẹ zẹkọ, rhunmwuda, evba kọ aro. U ma ho ẹre, I wẹ dede nọ ẹre. Samuel. Nọ ya vbe irẹn wẹ uji, ya hin wẹ. Iye emwi ne ọ ye rre ẹko vbene ọ ye ya ru ni, egbe wọ mwẹ. Wẹ ya miẹn. Mẹ te rhunmwuda mẹ ma rẹn vbene wa ye ya ru ni, mẹ ne wa ye na. Ka gu wẹ guan ni ma vbe gẹ mẹ. Emwi ne ọ ru mẹ ọrriọ wẹ, u ya miẹn, te na na rinmwian nọ, u rinmwian. Ugbẹn so nian, ọ ma vbe irẹn sẹ vberriọ wẹ, Ẹ, okpia ni, ne irẹn rhie aro yi ni, ẹ, okpia ni wẹ biẹ Ẹlọghosa na. Rhunmwuda, vbene ọ ya tama mwẹ, ọ wẹ, irẹn ye wẹ, okpia ni, ẹ wẹ biẹ Ẹlọghosa na. Ẹhẹn, wẹ khian gi iran wẹ, ẹ i rriọ, ẹ i rriọ yi. Ọ vbe ọni maybe ọ vbe fi Ẹ so give am, ẹ do wẹ, ẹ mu mu, ọ jọ wa rri oja. Ẹ wa tama. Okay, ya yo vbene u kha. Ẹ yo. Ẹ so. Ẹ wẹ. Ẹ so. Ya yo. Atavitẹto, ọ ka wẹ sẹ nọ. Iwa atavitẹto, ọ ka wẹ sẹ nọ. Areva. Come on. Come on. Come on. Ya, yes, come on. Ẹ, ọ rre owa. Come on, mi la wa. Ẹ, la nẹ wan mẹ. Come on, mi. Ọ rre owa. Ita ni nẹ o. Ije ọfọ, kemike de sẹ. Come on, mi. Ìran ẹ, kọ la nẹ wan mẹ o. Mommy. Kọ. Hello, Samuel. Bọ u wọ bi. Ọre palọ, tita. Ogieva mwẹ, kojọ, emwi ya ye wẹ miẹn uwẹ vbe uhunmwu. Eo, kojọ o. Eo. Ihi, ya vbọ khin, vbọ mu ẹre owa mwẹ? Owa mwẹ, vbọ khin? Ajọ ọmọ nọ. Hei, Sabo, okhuo na, wẹ ma ye fi werriẹ. Ọmọ okhuo wẹ na, wẹ ye mu ye otọ, vbọ khin na? Dọkhọ nọ khin. Hei, Sabo, bua mwẹ. Iran biọ biọ. Lahọ. Lẹ obọ kan mwẹ. Ma wẹ ya de, u do bọ kan owa mwẹ a? Vbọ khin? Vbọ khin na? Wa gualọ rre. Otọ imẹ ya rre. Ẹhẹn. Wẹ tuta ne u ya guan. Emwi ne ọ wa sunu nẹ, ọ ma sẹ ne uwẹ ya mu ye otọ. U ma rhie ọmọ ẹta ye, u ye ye na, ma do biẹ emọ, emọ do wan. U rre wẹ. U ma gu mwẹ guan, u ma rhie ọmọ ẹta mwẹ yi. I ma rẹn emwi ne u khian ta, de ne uwẹ te mu obọ ta na. Wa ta. Tota na guan, tota na. Lẹ obọ kan mwẹ. A mu emwi rhọkpa kan owa mwẹ. I ma mu emwi rhọkpa rre, ẹkpo. Ẹhẹn. A do tuọ ma tota, tota wẹ. Ọmọ tota ni ma gba si ye mọ, tota, tota, tota. Lẹ obọ kan mwẹ. Vbọ khin? Mẹ gbọdọ nọ sukpọ gbogbo a. Di ẹmwẹ ne uwa zẹ, wọ koko ẹre mẹ a. Osanobua mwẹ, eo, Uyi ne ọmọ ne ọmọ, a i ka wọ biẹ Uyi. Ẹ, mẹ mọ yin mẹ. Eo, a i ka wọ biẹ Uyi. Ẹ, ti mẹ ghi wọ yin o ya, ko to lo vbe ra do wa ya. Wa, ovbi mwẹ Ẹlọghosa. Ẹ. Ọmọ zẹrriẹ gu mwẹ, sokpan iye, ọ ke da mwẹ wẹ emwi ma wẹ wọ sẹsẹ. U ma rhie ọmọ ẹta yi, emwi ne ọ wa rhie uwẹ vbe orhiọn nian, u ma gu mwẹ na tama wẹ ne ọ sunu. U ma rhie ọmọ ẹta yi. Tota na guan, ọ sẹ ne a ya gbe orhiọn sẹ otọ, ne ima ya gbe, ne emọ na ne iran mwẹ ọghọghọ. Ẹghẹ hia, ẹ ovbi mwẹ ya sẹ oyọ mwẹ vbọ. Wẹ ma bẹghe ẹghẹ ne iran ya do gie ọmọ na. Ẹ fi wẹ, wẹ ma ọnọ wẹ mu ovbi ovbi wẹ. A deghẹ ọ ni mu ovbi mwẹ. Ẹ obọ mi okhian mwẹ khian na mu ovbi ovbi mwẹ. Wa, wa kha. Iwẹ u, mẹ oghi wẹ. Isa rẹ nu wa. Mẹ oghi wẹ. Ọka, I ka nọ wẹ ban, u do gbe emwi ne uwa. Mẹ ne de oghi wẹ. Uwẹ do gbe emwi ne uwa. Ẹ wọ otọ na sẹ mẹ. De emwi ne ọ ru wẹ khọe, emwi ne ọ gberra nẹ. Wẹ ma bẹghe Ẹlọghosa, wẹ ma miẹn ọmwa ne imẹ nọ mẹ, u ma bẹghe ọmwa ne imẹ biẹ Ẹlọghosa. U ma rẹn. Imẹ lele uẹ khian, ọmwa ne u biẹ na. Ọ ma tota, tota na gba zẹ la, la vbe owa, ẹzọ nu rre. Emọ rrọọ nẹ. Wẹ vbe gualọ emwi ruẹ ni. Wa wa. Hey! Tota, tota, gie eva mẹ. Ha? Okhin. Eo, u ma ni tota ko gie eva mẹ. Eo! Mẹ wa la owa otọ, ma sẹ okie mẹ. Osanobua na wa gie mẹ. And emwi ya ẹmwẹ vbe ekhọe, emwi ẹmwẹ vbe yayi wẹ, erriọ vbe ke ru mẹ. Ukpe eha gbalaka, ọ wa Osanobua rre iran. Ma vbe wẹ Osanobua. Ma Osanobua, sokpan ke ima gba vbe ladian, ma gualọ emwi ne ọ rre. Wẹ Osanobua. Do wẹ na Osanobua, mẹ Osanobua. Iran mwẹ egbe nẹ, mẹ ladian. Ne ọ ke a sẹ Osanobua obọ, Osanobua wẹ, Osanobua rhie ọmọ na wan. U kha vberriọ. Wẹ kha vberriọ. Ọ ghi ladian ne imẹ ta na, ọ ghi nene owa Osa, ẹ mẹ ye vbe guan kan. Rhunmwuda emwi ne a tie medical, ivbi imẹ, ovbi imẹ vbe ovbi uwẹ, iran ladian nẹ, a wẹ emwi rhọkpa i sunu. N ta ghi khama wẹ ghe ovbi mwẹ ghe te ọ wẹ kia. Iran wẹ emwi rhọkpa i rrọọ. Ẹhẹn. Ẹ mẹ na i kha wẹ, ne I gia gualọ emwi ne ọ rre vbe ukpe eha. Mẹ gua gualọ emwi ne ọ rre. Rhunmwuda imẹ wa rọnmwẹ otọ. Ọ ma sunu ẹghẹ ne ọ ma sẹ uki mwẹ. Vbe ọ la ọ, erha imẹ vbe mu emwi yayi wẹ, erriọ khian vbe a ye ne ovbi mwẹ. Ma vbe wẹ ọkpa. Ẹ ke ne ima vbe wẹ na zẹ yi, ẹ iran eva na zẹ yi. Uhunmwu ne ọ ladian. Ma rẹn ọdọ, ma biẹ. Ẹ vberriọ, egbe ẹ vberriọ Osanobua ya wẹ ọghe emọ. So ma i zin egbe ne Osanobua zẹ ọghe ru. U kha vberriọ. Ma rẹn te rre egbe ima. U kha vberriọ, Ogieva. U kha vberriọ. U kha vberriọ. Gia miẹn ne ọ ye vberriọ, ọghe emwi rhọkpa i rrọọ. Lahọ ne ọ ye vberriọ, ọ ya mwẹ rre rhunmwuda, ovbi mwẹ ma gie egbe ọkhọ mwẹ, do bu iye uyi, ne u vbe ya gu ẹre guan ye bu iye uyi, rhunmwuda I ma rẹn emwi ne ọ rre ototọ ẹre, I ma rẹn emwi ne ọ sunu, lahọ. Wẹ sẹ o. Ọ. Ọma, kọyọ. Urere o, Isọkẹn, ikpa o, ọma, ma, wẹ sẹ. Ee, ọmọ na khuoko. Iran ghi do mu uwa zẹ vbe owa mwẹ ra? Di imẹ mwẹ obọ, di imẹ mwẹ obọ, ne ọ do vbiẹ mwẹ obọ yi. Ẹhẹn, ne ọ gua duọ duọ, ne ọ ma gua duọ duọ tẹka. Do wẹ ma, do ma miẹn uhe ya vbe ọdọ, ni fo vbe nọ, ẹ sẹ. De te ne u na rẹn wẹ, vbene ọ ye nọ nian, ya vbe ne ọ ye, ọ ghi sa. Mẹ i te a ru emwi ọkpa, ne ma na, ine bọba mẹ, ẹ emwi ne ọ gba. Emwi ne ọ sunu sunu ne u la ohu, ne u rinmwian ikhuo ẹre lahọ. Rhunmwuda wẹẹ, ma i te ru emwi ọkpa ra, I do do gie ọnrẹn vbe ẹdẹ nẹ, iye mwẹ rre evba, ẹ i emwi ne ọ gbae, u la ohu, u lahọ. Nene emwi ne ọ ma gie uwẹ tama emwi ne ọ sunu wan vbe iye Ẹlọghosa. Iye Ẹlọghosa, ọna ne ya ma vbe ẹre nẹ. Ọ ta ne ya ma ẹre nẹ. Lẹ vbe sẹ evba nii, iye ọ ma rhie abe. Nene okpia na kha na nian, ọ ghi rhie iye Ẹlọghosa ye owa, ọ biẹ ọre na. Ẹmwata. Iya, ẹ vbe a to ghe ma wẹ ra. Ne u la vbe ye lahọ, ne u ye obọ wu ikhuo, emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Ne a ye orukhọ ne iye ru, a lọ ọmọ ọmọ, ma la ọmọ, la ọmọ, u ya gua, la. Iye ne u yi ta evba, ẹmwata nọ. Iye mwẹ gu mwẹ guan. Ta evba, ẹmwata nọ. Iye mwẹ gu mwẹ guan. Ọ ma rhie abe, assumption gha nọ. Ẹ yẹn ọ biẹ mwẹ na, vbe okpia. Ọ ma miẹn ọ biẹ mwẹ na. Ẹmwata. Ọma. Iye wo, ọmọ wo, iye wo. Wẹse. Wẹse. Iye wo, kpagbo, kpagbo. Thank you very much. Iye wo ne ovbi mwẹ Uyi, iye mwẹ ke na sọtọ wẹ. Rhunmwuda, iran na kpaka egbe kpare ne iye. Ma ma wẹ emwi ne ọ tọ vbe owa ma na dẹ. Ọnẹnẹ ne ọ wa do sunu na, ma ma do ẹre owa na dẹ. Hello. Oh my God, I love you. Ne wa tama mẹ, te tu wẹ, te tu wẹ ya. Mẹ na wa gbe ekhọe dee, na wa gbe ekhọe good news. Abi te ọrọre ne u ma nu tama mwẹ. Osanobua wẹ nian, expectation wẹ vbe ya egbe. Osanobua. Okpia vbe okhuo gha rrọọ, then I expect. The result, that is all more like. So, I can't remember, because he need the, he need the, so, well. Mo need the ẹsẹ. No, mẹ nọ. Eja. A wa biẹ wa okpia, iye ti gbogbo. Gbẹnẹ okpia. Okhuo. Ah, okpia gualọ. Twins. Bouncy baby boy. Two girls, oh, twins. Big girl. Twins gualọ, girls eva. Ekwa mi ẹto. Okpia ọko da. Yes, I love you all my life. The only woman that makes me happy. Oh, thank you. Osanobua. Wẹ ghi yere emwi ne uwẹ ru ẹ, ka ye orhiọn ne uwẹ ru ẹ na o, wa kue gha re, wa de ẹre. Uyi. Ma. Vbe ọvbokhan na, vbe ọ ye ẹre na? Ọvbokhan. Iye. A ye udu wẹ mwẹ ọmọ. Osanobua, ọ rhie ọmọ gie ọmwa. So, ẹ na ye zẹ vbe. So, ọ gha vbe rre, a vbe miẹn yi. Erha imẹ wa vbe, erha imẹ vbe ruẹ. Erha imẹ wa vbe ruẹ, emwi mwẹ rhunmwuda ma rhọkpa ma Osa. Ẹ ne iye do a ta ni ghẹ, u ruẹ, u ruẹ o. Te iye ye ho ghẹ ẹmwẹ iran ye erha imẹ ọkhan. Ẹ o, I kue yọ nẹ, I kue yọ nẹ. Eni rhọkpa i rre ọmọ orhiọn, uhunmwu na. Ọni na ye obọ kan. Na na erhunmwu ne ọ mọ rre, Osa yan ọmọ, Osa yan igie ọmwẹ. Kakabọ. E marriage, Osanobua vbe gbẹn ye Bible, wẹ Osanobua, ọ tae wẹ ne ọ dọ wa mwẹ kpasẹ, onokpia kpasẹ iyuẹ, ne okhuo kpasẹ erha, wa do rọnmwẹ egbe. Vbe a khian ya ova, ẹ i ta ya gbe ogieva, ọmọ wẹ na ya biẹ. So, ọ dọ wa vbe gha ye ọmwa egbe nẹ, ọmọ gha rre vbe ẹtin Osanobua. Ẹtin Osanobua. Yes o. Ẹmwẹ Osanobua. I mean, ẹ ti ro mwẹ zẹ na. My love. Amen. Lọghọ Osa, vbe ọ ye ẹre na? Ẹ sẹ. Mummy, vbe ẹ vbe die mẹ? Iwẹ sẹ mwẹ. Ẹmwẹ wẹ ma wa ta na. Ẹmwẹ wẹ ma wa ta na. Ẹ o, iya. Rhunmwuda, iyuẹ rhie emwa do ru unu fẹrẹfẹrẹ, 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 erriọ wa ru. Erriọ ọ ru ogieva mwẹ ni, ọ ma na je vbe agbọn na. U fẹrẹfẹrẹ, fẹrẹ kẹkan, ọ ru fẹrẹfẹrẹ nẹ, ọ yo ne isan tota. Na da le rhie ọre, na da rọ na. Ẹmwẹ ọmọ, ẹ i ma ta, ẹ i wẹ rre do ta, te ọ ma rẹn ọdẹ ne ọ mu ẹla. Uhunmwu, ẹ lọghọ Osa. Gha ghe emwa ro. Ẹzozo, uhunmwu, ẹghẹ ra sẹ, uwa bi, uzigbe, uhunmwu, ẹ lọghọ Osa, wa biẹ. Wa biẹ, ọ miẹn ko wẹ na. Emọ ya ne ọ rre ẹko wẹ na ya fẹfẹẹfẹ, uyi ne emọ a biẹ na. Isẹ. Emwi lọghọ, emwi lọghọ eha gha lo. Ẹmwẹ ọmọ lọghọ, ọ ma lọghọ mwẹ, ọ ma vbe lọghọ iwẹ. A ma ru wẹ, ẹ ọmọ khian vbe lọghọ. Ma ẹmwẹ orhiọn na gualọ, ọmọ na gualọ, ọ ma easy. A i rre isan, a rhie rriọ. A ma vbe pastor nọ rre na na miẹn na, zighi, zighi, zighi. Ẹ iran na kulo obọ ye okhuo ne ọ rre ọgọdọ egbe. A gha rhie emwi rhie ẹre yọ, a rhie emwi rhie ẹre hi, ẹmwẹ ọmọ sẹ ya rre. Ẹmwẹ ọ gha vbọ, I na erhunmwu unu amwẹ mwẹ, uhunmwu a, I na erhunmwu unu iwẹ mwẹ wa. Zẹ vbene iwẹ mwẹ unu mwẹ, uyi ne unu mwẹ. Igho ne ẹmwẹ ọmọ lọghọ uwa, ẹmwẹ igho a lọghọ ọmwa sẹki, wa dẹ na khuẹ, wa dẹ ukhin, u miẹn vbọ, ẹmwẹ ọmọ a lọghọ ọmwa. Ọ ma gualọ ọmwa, ọ ma rẹn emwi na, ọ ma rẹn vbene ọ ye. A wa mu orhiọn yan Osanobua, ẹghẹ Osa gha sẹ, wa biẹ. U gha i gha biẹ, ọmọ isan gu isan dia, ẹ wẹ khian gha biẹ ukpona, ọmọ piẹ, ukpona dee, ọmọ piẹ, ukpona dee, ọmọ piẹ. Erriọ khian ye ne uwa vbe nẹ, uyi ne orinmwẹ, uzigbe ma mudia ke ọvbokhan gbangban. Mommy, get out of here. Let's go inside. Iye hospital, test. Ẹkẹ mi ta. Idamiwẹ. Idamiwẹ. Guess what? You know I'm not good in guessing. Just tell me. When? I miss the period. Are you for real? For real. Hey! Salobua! Oh my God. Are you joking? I'm not joking, like, seriously. Salobua. Salobua wẹ sẹ. Ah! Iye ya wa tama wa boss wẹ rere. Baby. Baby, I love you. So, let me kiss my baby. Baby girl. Ya no. Ah. Ya ma no. Oh my God. Stress egbo. Stress egbo. Abeg, so ghi no da ọla ni ke ghi no. Ya na kua. Yeah.